Аԥсшьарҭатәи ҩны Литфонд, мамзаргьы асовет аамҭазы ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа изышьҭаз иахьазы асасцәа аднакылоит ҿыц еиҭашьақәыргылоу ахыбраҟны. Аԥсшьарҭатәи аҩны 2000 шықәсазы Урыстәылатәи акорпорациа Росатом қьырала иагахьан. Уи нахыс араҟа аремонттә усурақәа ирҿын. Уажәазы ахыбра адәахьтәи ахаҿра ырԥшӡоуп. Уахьыныҩналогьы аремонт ҟаҵоуп, алифт ҿыцқәа ықәыргылоуп. Иҳәатәуп, аԥсшьарҭатәи аҩнаҿы иҟоу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҭоурыхтә кәакь аиқәырхара адагьы ҿыцны еиҭашьақәыргылан. Дырмит Гәлиа ҳпатриарх ду иара изку акәакьҭа аиҿкаараҿы, ари апансионат анапхгареи ҳареи ҳаицәажәан, уажәазын иҳалшо ҟаҳҵеит. Иара иеиуеиԥшым аамҭақәа рҿтәи ифотографиақәа, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аурыс шәҟәыҩҩцәа дуқәа, аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа изкны ирыҩхьоу аҳәамҭақәа, убырҭгьы абра иааиуа аԥсшьаҩцәа ирбо, аинформациа рнаҭо, абас ала аиҿкаара ҳалшеит, ҳрыцхрааит, хәыҷык аҳәара ҟарҵан, Вахтанг Аԥҳазоуи сареи абри ҳаҿын. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла аиҳабыреи акорпорациа Росатом ахаҭарнакцәеи, убасгьы аԥсшьарҭатәи аҩны аҭааҩцәеи рзы арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿкаан, уи иалахәын аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Кавказ. Анаҩс ииасуеит ихадоу аусмҩаԥгатәахь, ахырхарҭа рацәа змоу аспорт хәмарратә ԥшҭа аартрахь. Уи аҭыԥ ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп, анапылампыл, амҵәышәымпыл, аԥкьаҭымпыл уҳәа ахәмаррақәа рзы зегь еиқәшәоуп. Для нас, для нашей маленькой страны важно выстраивать отношения с великой державой. Спасибо вам за всё то, что вы сегодня делаете. И я надеюсь на то, что наше сотрудничество с Россией будут развиваться. Аспорт хәмарратә ԥшҭаҟны араионтәи ареспубликатәи еицлабрақәагьы мҩаԥыргалар рылшоит. Аҵыхәтәан акорпорациа Росатом асоциалтә программа ҳәа ақәырҭагӡаны Гагра иаҵанакуа аа-школк ҳаамҭас ирырҭеит аспорт маҭәақәеи амҵәышәымпылқәеи. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ирина Арышԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.